Kimse yok ki. Kimse yok mu? Yok. Bir ses gelmişti ama Tuğra. Yok. Yağmur yağıyor mu? Hayır. Yağıyor. Ha? Yağmur yağıyor mu? Hayır. Demek ki o yağmurun sesiydi Tuğra. Dışarı çamur olmuş mu oğlum? Tuğra. Dışarı çamur olmuş mu oğlum? Bana. O zaman çıkmayalım dışarı değil mi? Baba. O zaman arabanı tamir et oğlum. Tuğra arabanın tamirine başla. Tüm lastiklerini falan kontrol et oğlum. Anahtarların nerede oğlum senin? Burada. Tamam. Tamiratını yap oğlum. Sonra devam et. Oluyor mu? Yok. Aferin sana. Lastiklerini sıktın mı oğlum? Sıktı. Anahtarına bir lastiklerini sık. O tutma yerlerini falan çak iyice. Çekicini de al ya oğlum yanına. Çekicini de çak oralarını. Baba. Neden olmadı? Çekicin nerede senin? Çekicin öbür tarafta. Kızım görmüyor baba. Lastiklerinde bir sıkıntı var sanki. Düşüyor muydun Tuğra? Yudum ya. Dikkat etmek lazım. Bak çekicin taburenin orada oğlum. Hı? Taburenin orada çekicin. Öbür çekicin. Burada. Şurasını da yap. O tutma yerleri var ya oğlum. Direksiyondaki tutma yerleri var ya Tuğra. Tuğra, direksiyondaki tutma yerleri var ya oğlum. Ben orada yaptım. Tamam orası tamam. Lastiklerini de sık oğlum. Baba neden? Çok az kaldı. Çok az kaldı. Çok az kaldı baba. Ondan sonra hazır mı diyorsun? Hadi. Hadi. Ne arıyorsun oğlum? Tuğra ne arıyorsun bakayım? Testerini arıyorsun sen. Orada bir fazlalık mı var? Bu kızım at. Ne olmuş? Var mı eksik bir yer oğlum? Yok. Sıktın mı lastiklerini? Sıktım da ama dolusun. Çalışmıyor mu oğlum? Şurada yapayım yeter. Kocaman arabamı. Tugay. Baba buna yardım et yapamıyor. Baba yardım et. Neyi yardım edeceğiz oğlum? Bunu. Bunu yapamadım. Arabamı suya kırmalıyım. Sen yapabilirsin oğlum. Tekeri onun üstüne koyduğunda başarabilmiş olacaksın. Koydun mu? Kıta yeter suya koy baba. Tamam. Şimdi tamirine devam edebilirsin. Baba devam söyle bineyim de. Ama tamiratın bitti mi? Bitti.
Direksiyonunu çakıyorsun ha sen son. Sanki öbür tarafta da çakacak yer var Tuğra. Olmadı mı oğlum orası? Oluyor. Oluyor mu? Bir şey lazım mı? Sen başarabilirsin, değil mi? Makas. Tamam. Efe makas. Tamam, yeniden tak oğlum. Aferin sana. Ben elimiz havada. O da indi. Oldu mu? Kontrol et oğlum lastiklerini. Sağlam değil mi? Dönüyor. Tura, arabanın tamiratı bitti mi oğlum? Bir de sonunda takayım bir. Tamam, son yerlerini de tak. Ondan sonra bir deneme yapalım. Tamam mı? Bitti mi? Bitti. Ablam müsaade. Bakalım artık oldu mu? Oldu Tuğra. Arabamız oldu. Ama gerek yok. Dene bakalım bir. Neresinde ne var? Arıza mı yaptı yoksa? Makas. Tuğra, tamir etmeyi başarmışsın oğlum. Geliyor. Sür bakalım bir. Sürelim bakalım Tuğra. Gidiyor mu? Olmuş mu araban? Makas. Aferin Tuğra, sen arabayı tamir ettin sonunda.